Ito lang duar bakuri long nang libang lo duar bakuri long nang likebang pen ko an develop to war pen chenglok la pen kado ko binang likethek long kan nang lidak dorat nili Ladakh aho alam si thanang kokji ground report nili highway si banglo hedi hola nungmaligo road si banglo la punang lut perlo la si toara condition lang pusita puana ki megi theklong le la pena duntu mo langsun lang namji pulo damlo langsun mange mepi gadim ke he seta hala footstep hala aber ke den ya hormu ala mange angru bang lablu lapen grill hala ing chenai hui tame kahai duk sai selo la hala langsung aku andam lo pulo tangte lapu by chance mo komane kangri kangkrang tum dokok pusitame la ing be fit un hormu bang la si safety abe la ke mo komane apran tame la pu hedi ho dam jutai pu ing bai pet po ho arum bangga arlong dokok popot ipu dame tong nam dak ta hai la sila dak mang ta hala aber bak lablo posi la bangge council pe na puthot repair thunang po la pen thir klong pen la grill hai hui anda me selam pon elote mesen pu la alige ni ta council mati Ladakh jongsi pang thir et pen pe mesen lo polotang te revenue tourist atumda hong ben ke bang atumda dak bang po entry fee kado ka besita me dak thanun po laso tangka abang ke council puru long sedang po automatic la ke tum karbiang long ke cari phansi long ko sa tangka bang ke la sila toara condition bang ke meme la ke thek dak alam lu itulah karbiang long long litum isi ningduk meme la non ke cari bom mane non 73 an le elo pa konsil ke kita mi pinya itulah Kosong lo pohoi litum ke lang nam lo pong te one luar on ke selam na subang selam le det na joksi litum jakong ka bedet mati Kala. Ahok lo ele tum pinangan tum ke kachini ni pena pot even si mata pulo je ke bege che aphan amen thanu buge tokte det ke siksidul long ke pusipula hai seta tum kachini ne bang ke aron pinchong chider lang ke di non siksidul ke la ke constitution lo constitution pen ajakong ing sir to si act silam nang lang ACT act constitution pen bimuchora hormulo lake laso act pen si ako ek ke pachonji phan ako rules frame thunang lang rules mane ke claim ke dam smooth functioning pulo hala ke claim ke dam ye phan sila bang pinchong thunang lang lase aron six schedule constitution ke do adlo a ek bang silam le det angdeng pi hini angdeng so trok silong pulo ko mata bang phusi election thurji ma komara bang fumate komara khaisi waterless long amen donaima lapen election ki pedo aja kong kado ka bean tame Ladakh angdeng pihini angdeng so trok silong si ketok dak dulu labang ke clear alam lo la selam le tike koson si ke chairman bhan ke thanun podi la se aron pinchong non ki puidun ilo labang ke la se nale tum six schedule alu thui mate aron along ile tum lang lo pulo tengte theklong dakpo lapen keceng silo lake akenang sodlo necessity pulo ile tum voter list long jong si amen inglong aso tum phan jong si thap chot pulo te benefit kopi loke longpo halata nili thanik depo nangli boreng le hangdunji sakuri le hangdunji pusita voter list donangi lapen labangso voter ID ke doke lake isia proof lo nangli arta tame lapuan dolo isiang theklo lapen nangli Ladakh amunit binong puta isi ke pang thege phanlo lasi ke be ke chetom phan jongsi non tribal popo hedi inglong aso kalider tum phan jongsi amen thanangji pulotangte aja kongke six sidul angdeng pi hini angdeng so troksi pensi pinchong de tangpo qualification product dui qualification puke komada khe tumsi ki thulongji ma lalo lapen isia bangke electoral preparation of electoral roll voter list kapinchong aja kong lapen isia bangke halak komat akhe tumsi election karjab loima elected ke ceplang loima latame six schedule pensi claim nangpo lasi labangso aron ki choklim ka bedar posi ili tum pini anian tame e anwan pini ke party e posi hedi ho il tumi short pen example pingtung lake anwan lo ke di ho la neli phansi panong lo setame neli phan lo pu halak kiron ke bagatum ta nang than peme medet pulotang te lake komane akichi tame nang chi phuok ta helu nona bangke six schedule pen ing thim lim pen tok der lo pote amuka lake teron sang ho phan lo la pen ke lake kapre atum ke paphodun rino de ke bege chetum ke jo alam the bangala hen la se la frame nang ji la pen la ka fere ne alam thang da belo
High Court pen order long elo PIL ke high elo nil tu non abang ke claim nang ji ar pu bang ke council tum lu council tum si claim nang bola ke nili tum le claim un bosan ne mentu ne ben si claim et pu la si ke high tum elected tum de election pen ke high tum si claim un ji la si la chot kali long li aron tame non ing thim lim pen claim kilang 1886 the Assam Land and Revenue Regulation Act laso half part la endun lo la pen half abang ke selam phuli phula si pinchong lo dak la si non long le aron tame ki choklim kalilang aki mi pinchong thusi long le tame inglong akhe tumsi long un choji paragraph 3 ateng pen claim den nang po la pen ason ason dolang non customary lo tame non ke thekere tum claim bom lo besar ke dar aron la pen komara khay to mansi kopi si kang sai unjima la pen mun ko an si hasti pi unjima hala so punishment na hui an tame la tok jirnang po la pen frame bom lo po si arjulong la si hal rak sik sidulong pulo la bangso administration of justice rules bulo la bangso kang sai bisara rona bangke munit ki pithi pen aberan sing sai unchoji murder case bangke non amat ke ing sai uni lake high court tumse aja kongdu la solam the bangke lahen lo lapen kaprek dolang non son town committee aron dame choklim kali delang lata pin chong thunang lang la dakta town committee aron da ke choklim kali der pose ha ke che tum sing nang thudung lapiti lo la dipu malom ta dak bokajan malom ta lasi aron ke dupik lang ke pin chong ke stame important nai ke lahen lo voter list ka selam bang voter list jong se amen than lo pote longle tanang kelong nuya order bidat poke lapen voter list jong se selam det pulotang te sakurita council sector an mangge long dum delu hat hek pute ha ACS PP ne officer nang paceman na holake Assam Civil Service ateng pen ke di lapen IAS komane UPSC andar pen qualified un pute lata chok selame council sector an mangge jongsi tum ki bege chairman thanet pote ile tum karbi lapen ka prek tribe sa tum si 100% long et po la polote pilo kahino ka velo ke di ile tum se chingthur po ame thang akeng pen char japon po voreng jong si tum long lo prong te ile tum hem da misen long po lapen ason non ke tum kangchir kelang it pen kithi warsai ka pen angtan along ri ke dam lapen hem nang chele long le dead body nang chele long le tai tum ka da theklong verlo lapen komane bang hithi kulat Bangalore lo mane son marketing e dang muta theng bok pulaya kesa bi tum dupik lasi itum jong si lahai aron pinchong et pote hong ke dam nai alam thema se dat po dak se ilitum out of 100 itum 95% ba ke ilitum methanga khe ba ilitum inglong akhe pansi tum chelang pon long po lain lo lam the bang ke okay